kunoko kunsanje ndikuchikwawa chichewa chimaza kufutani pang'ono ndeti kufuna uthenga uyende anthu amvetsese kuti maliseche sakusowa anthu tisatengerepo mwayona mizanthu maliseche ali mmene alili maliseche samasowa ndamfotokoza dizi ndizonama ndipo ngopezeka kupanga zimenezi akumangidwa ofalitsa uthengawo amene akukhulupirira onse koma anthu awauze muchankhulo chakuno kuti amvetsese muno bwino chisena changu abalanga chikwawa na nsanje ndine kabuterano mbuya Antonio ndikulonga kuti pile pinalonga kuti kapitaso kakusowa mpyakunama mpyamakutuma wewe ndikuchitika tayu analonga kuti uyu asapitaso ache mbabwere apa aoneke unamva iya yabwereramo akulumwe nthani munthu atano kodi aphiwa kodi tinaphanthwa ngazi ndenu uchita kukhodamira na balanga kuno mafumu anthu nonse achinyamata na adinda kulekana kuti msambo huu ndionama titi uletsereni letu kaisi tina balatu kati na anatu pia bibiti apange kuti kuchikwawa na nsanje sione kupupwa tai mbili ya ipa huku tangu apiku kodi pepe kuti tikupana kuno eti chitukuko chifuna chibele kopi chibele kuno anachita mantha hatuwa nikasula pepo nchiliko chabwino iwewe yakula komanso mufiri wamene ndinaona mulanso nzimayi wina wopanda nzeru ndigulu azimayi anzake amene amathandiziraso azibamwena opanda nzeru ngati iweyo kumachita chipongwe ndawa yankhuleso azimayi anzake analonga ineso ndikupemphani azimayi akunsanje kuno ine nzimayi nzanu ndakukhodamirani chonde kuchipakati mapita ndife chipatenga mimba ndife kumuona mwana wa munthu akuphedwa zapela anzathu achibale athu akuphedwa ndizomvetsa chisoni iye ndikhale ni anthu abwinobwino otikhale antendere ukhana nsisi ukhana chisoni yapa mveka maningi shamwa iya ikomatu izozo ngakhale zinachitika choncho chifanda ngokupeza okulira ngati mchimwene koma mabwelo zalonje yanda amayanga mabwelo zalonje yanda amayanga iyo kesa kuti mabwana nandisiya tepo wanu nakupasa nditengeretu iya nakupasa akwako yeti ndingapangue pano akwako pano eona busa vi eona vi iwe ana zikawa iya azikawa nakupasa ilivyo chabwino iwe undipasa apo ndenda simikizira sopano koma iwe akubwera kwa ndalonga ine kutoko wapulumuka chifukwa cha bwana Chisale chifukwa cha bwana Chisale wapulumuka wani ona tu baba ona tu bwenye pamoja pale huyu yule msafiri hapa shi omnaku opreka dumbuya shi hapa ndafuma ja Yeye usake tu mchikwa mandama zo ndisanga I speak the chino kwa moto haiji winda mesa kada kutengerana bwana msafiri mava Yeye koma sopano yeye iweyo ndina mphatso ombo ndi apasi mphatso yanji ufuna upereke wandani mphatso iwe anthu andipasa mphatso awa Nguruka kuplanta baba no sandipasa mphatso sopano anthu ali kumphatso ufuna upase ndani onse onse ndina kwa onse ndina chiwamba chamwali chiwamba chanji nampaso ichibotsi chiwamba chanji anamphelembe manja mwake Antonio Ndikululaje alendo olemekezeka nthawi ino ndiloleni nditane Honorable Ben Malunga MP amene ndi nduna ya maboma ang'ono. Antonio oye! Antonio oye! Ndipereke ulemu kwa alendo olemekezeka nduna yona za chitetezo bambo Mkito ulemu wanu, anduna information ulemu wanu bambo Chisale ulemu wanu, Inspector General amfumu andamera komanso mafumu wonse ndakuona natenga ndakuona ni achimombo mafumu wonse ndakuona ni akula achipani monitonse lero kwa boma lili pano eti chabwino ine zone na zambiri ndilibe guest of honor ndinabwera kuno tinakambirana onsewa ndi abale yanga ndipo tinagwirizana kuti kuno wina aliyense ongonena kuti maliseche ake asowa amene timutengera ku polisi sichoncho nanga tinagwirizana atu eti ndibwereze kunena kuti mafumu kuno ku Nsanje
komanso mafumu dziko lonse akudziwa kunena kuti malamulo a dziko lino amanena bwino kuti mfumu kudera kwake kukhale bata. Ndipo ngati kulibe bata, malamulo omwewo azaufumu amanena kuti mfumu imeneyo ichotsedwa. Ndipo a Inspector General komanso a Minister, palibe mfumu imodzi imene ifuna kuchotsedwa hapa. Ilipo? Alipo afuna kuchotsedwa hapa? Amene wakumadera kwawo kukhala chitetezo choyenerera, ndipo anthu amene amayang'anira azifa kukoma chifukwa padzana anaponya voti kuti azifa kukoma moyo anthu awa. Chachiwiri, a guest of honor ndimafuna ndinene. Ena polemba akumanena kuti kuno kunali mob justice. Bwana, mob justice ndiye kuti anthu kutengera lamulo m'manja mwawo pa munthu amene waphwanya lamulo. Koma kuno kunalibe anaphwanya lamulo kunoko. Chifukwa palibe amene maliseche anasowa. Alipo? Alipo? Ndiye amene anapanga kuno sunali mob justice koma unali chigawenga. Ndipo ife tinagwirizana kuti kunsanje kuno chigawenga tuvomerezanso. Tivomerezanso moyo wa chigawenga kuno. Ndikutsimikizireni ife monga maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumudzi ndi mafumu onse m'Malawi muno sitilola khalidwe la uchigawenga. Izi zikumachitika pa nthawi imene ena sanakhulupirirebe kuti boma padakali pano ali pa benchi. Ana abwera poyamba ndikumasanena m'Malawi muno kuti anthu akumwedwa magazi. Alipo anamwedwa magazi mdziko muno? Alipo anamwedwa magazi? Ana abwera nsomo muno ndikumana manso nkhani ya malubino kuno. Cholinga chawo amafuna adzinena kuti ati m'Malawi muno mulibe bata. Ndeni mafuna ndinene, as long as ife kunduna kwathu kwa local government ndiri nduna muboma ili la Bwana Nkulukuta Moyo, mafumu andife tonse anthu akumudzi tagwirizana kuti bata likhalapo, ndipo tinena kuti ayi kwa iwo ofuna kubweretsa chiopsezo pa chitetezo. Amalawi tisamavomereze zopusa yayi. Zimene zinachitikazi, zimene zikuchitikazi ndi zopusa. Ndiye kuli anthu, kaya anthu ozina lawo ni machinga, kaya ndi liwonde iweyo, kaya ndi ndani kuti ukumatumidwa ndikumalemba zopusa, sitivomera. Ndiye kuli ena amene akupapatsidwa ndalama kuti azipitirizabe pa social media kumalemba zopusa, ma 20 million akulandirawo apolisi wakudziwa awa. Ndi anthuwa. Malawi atetezeka, Malawi ndi wamtendere, ndipo mafumu ayika chitetezo choyenerera ngakhale kumudzi, ndipo Malawi akhala wamtendere. Osamangoti anzathu akutukuka, inu muganiza maiko anzathu ku Luanda angavomere zopusazi? Ifeso Amalawi tivomera? Mafumu tivomera zopusa? Tivomera uchigawenga ku Malawi kuno? Sizitheka, ndipo kuyambira lero ukamapanga zako olokuwonjezera nkhani imene kulibe udziwe kuti ukufuna kupweteka Malawi, ndipo ife sitikusiya, mafumu sakusiya, tionetsetsa kunena kuti m'madera mmene timakhala mukhale bata timtendere. Amalawi anzanga, inu timayankhulana nthawi zonse, koma pano pali mulendo olemekezeka, mwini wa polisi, mwini wa matiye gasi, mwini wa unyolo, mwini wa ndende, amene iyi ndiye mulendo olemekezeka lero. Bwana alankhuleni anthuwa, zikomo kwambiri. Ulemu upite kwa nduna zinzanga kuyambirira Honorable Ben Malunga Phiri MP, anduna maboma ang'ono. Ulemu wina upite kwa Bambo Shadrack na Malomba, anduna ofalisa nkhani. Unduna wina ulemu wina upite kwa anduna amayi. I think amene kusayira mpano mwaona kukwera apa, anali ndi kuzichito zina mwaona kufika. Alandiro ulemu wawo nda amene akufikawo. Ulemu wina upite kwa anduna achiwiri ku office kwanga, Bambo Norman Kisale, landirani ulemu wanu.
ulemu upite kwa Gogo Ndamera komanso ndazi gogo ena wonse amene mwatisadira ku mkumano wa Masanawo. Tipeleke ulemu kwa Bambo Luhanga, Inspector General Amalawi Police Service, pamodzi ndi Bambo Kumukumu komanso maofficers nonse amene mwachoka ku polisi. Ulemu upite kwa ma civil societies, ma NGOs amene mwabwera kuno. Ulemu kwa amene atitsegulira ndi pemphero ndi ena onse achipembedzo amene mwatisatira Masanawa. Ulemu upitenso kwa achair aku Nsanje District Council amene mwayimirira bwana mkubwa wa ku Nsanje amene tamva kuti ali ku skulu. Ndi ena onse amene mwatisatira Masanano, atolankhani, landirani ulemu wanu anyamata ndi atsikana. Mkumano wathu wa Masana uno chimene chatipangisa kuzakumana kuno ni nkhani imene yagwa kuno ku Nsanje ndi ku Chikwawa. Nkhani yaboza, nkhani yonama imene munthu wina anangobwera ndi nkhani yonena kuti akuti ziwalozi kusowa kuno. Zosatira zake anthu anayamba kuachita kuamenya anthu ngati amene aja. Kuno ku Nsanje tikumvesedwa kuti anthu awiri anamwalira. Nyamata wa mphamvu zake wozichitira business zake pa Nsanjepa anamwalira chifukwa cha nkhani zonamazi. Chimene chati pasa ife kuti tibwere kuno kuchokera kwa profesa kuti tuma nduna folo kubwera kuno. Timafuna kuzakutulirani mthenga kwa inu abale athu akuno ku Chikwawa ndi ku Nsanje. Kunena kuti dziko la Malawi ndi dziko limene tinasankha democracy. Tikanena kuti democracy tikunena kuti boma losatira malamulo ndi chilungamo. Munthu ngati walakwira malamulo ayenera kumangidwa ndi apolisi ndipo ayenera kupita pa khoti kuti akaweruzidwe ngati ali olakwa. Palibe wina aliyense amene ali ndi mphamvu zolanga munthu kupatula makhoti okha kugamula, komanso ndiwo anapasidwa mphamvu zotenga kumasunga anthu olakwa ngati kundende ngati anzathu ku prison. Manja mwathu chinthu chimene chimachitika nchonena kuti malamulo amaphwanyidwa ndipo chilungamo chimasowa. Ndayi zambiri ife apolisi timadandaula ngati munthu watilakwira madera mwathu umo ndipo tangomugwira ndi kumaliza tokha. Ifeyo zimativuta kuti tipeze umboni weni kuti kodi chinachitika ndi chani. Khulupirirani ife apolisi ndi ntchito zimene zitimagwira. Ndipo choti muyenera kuti mudziwe ndi chonena kuti apolisi awa mphamvu zawo zimachokera kwa inu anthu. Munakhazikisa ndinu nomwe. Ntchito zimene amagwira ndi ntchito zimene inu munawatuma kuti mukatigwire ntchito izi. Mukatikhazikisire bata ndi mtendere pakati pathu. Ndipo aliyense olakwa muzikatigwirira, muzikapita naye ku khoti ndipo azikamuweruza. Ndelero tisatembenuke kuti munthu tikangomva kuti watilakwira nthawi yomwe tamugwira ndi ukalanga tikatero ndi kuti ife ndi kuti tikulakwa kwambiri. Komanso china chimene chimachitika chonena kuti tikatengera malamulo m'manja mwathu, munthu uja ndikummenya ngopeza kuti munthu uja wamwalira. Mwina nkutheka anthu angomunamizira ngati mene zimakhaliramo. Chifukwa ena tikumvesedwa ngati mene zimakhaliramo. Chifukwa ena tikumvesedwa kuti zinali ngongole ngati nzathu Antonio. Kuti wangongola ndalama kwa anzake, malo mobweza kuti akabweze ngongole zija, akumamba nokumanamizira kuti uyu akumachosa ziwalo za anthu. Cholinga kukana kuti asatani asabweze ngongole. Ndiye munthu uja tikampanga chipongwe, ndiye kuti tikubweresa umasiye pa khomo. Mayi tikumpasa umasiye. Ana tikuwapasa umasiye. Abaleka munthu uja amene amandalira tikuwasiyaso pachani? Tikuwasiya pa masiye. Tikatero kodi chilungamo chija chili pati. Amalawi anzanga, inu anthu akuno ku Nsanje ndi kuno ku Chikwawa ndi anthu ozindikira. Kuti ife tidziwe kuti ndinu anthu ozindikira, munakana Amalawi Congress Party kuwavotera ndi voti imodzi yomwe. Ndi chimene tinazindikira kuti ndinu anthu openya. Tsono lero asakugwiriseni ntchito, asakunamizeni. Musatumikire anthu olephera. Ife tikufuna kuti inu kuno mumve kukoma ndi ulamuliro wa chipani cha DPP.
mafumu anduna anu a local government anakuuzani kukubwera ndalama 5 billion ma constituency. Ndicho linga choti titukule maderamu. Azimayi apeze mwayi wangongole 100 million azimayi atakate apange ma business kuti atukule miyoyo yawo. Achinyamata kuli ndalama zoti muchite ma business. Izi ndi zimene tiboma lanu la DPP munalivotera zimene akufuna kuchitirani. Ndiye ndikupempheni chonde tiye tigwirane manja. Koposaposa chitetezo cha mdziko chimadalira ino anthu akuno kumudzi. Apolisi zona tili nawo koma mukayang'ana apolisi walipo ochepa. Tachuluka ndife anthu akuno kumizi. Komanso anthu akubawa timakhala nawo limodzi m'madera mwathumo ndi amene timawadziwa. Kani malocation imu mwina tizidabwa nzibambo mwina kumangodabwa kuti madzulo wasochoka pakhomo. Kubwera mmamawa akubwera ndi katundu. Tiyeni tikamuneneze ku polisi. Tizizifunsa kuti kodi bambowa ntchito imene amagwira ndi yotani. Katundu amene amabweretsa makomomu ndi yotani. Ngakhale ife azimayi tisakomedwe ndi kulandira katundu wakuba makomomu. Mukakwatiwa ndi chimbalangondo pitani kachinenezani ku polisi. Chifukwa mmawa azakupasani mavuto akulu inu pamodzi ndi wana wanu. Ndiye kukumana kwathu kwa matsana kuno chonde amayi ndi abambo kuno kusanje kuno kwatiye ndamera kuno pano pantowe. Tikukupemphani kuti kuyambira lero tiyeni tikaona polisi tiwatenge kuti amene wandi abale athu. Tisakhale ma agency ankhani zonama. Tisakhale atumiki ankhani zonama. Nkhani iliyonse tisanayipereke kwa nzathu kugawana ndi nzathu tiyambe tazifunsa kuti kodi nkhani ndiona kapena ndionama. Tikumvana mayi ndi abambo. Tikatero ndiye kuti zonse zizakhala bwino. Kwa nzathu inu amene mumatithandiza ntchito za polisi kumidzi tikupempheni kuti tiyeni tigwire ntchito limodzi. Ndicho linga choti m'midzimu mupitire kukhala bata ndi mtendere. Dzulo kunsanje kuchikwawa ndinanena mawawa ndipo ndibwerezenso kuti kuli chipani chimodzi chimati chikakhala ku position timamva zinthu zambiri zochitika muno Malawi. Akakhala ku opposition timamva malibino amba kufa. Akakhala ku opposition timamva nkhani zoti awo wapopa magazi abwera. Lero ndizi tikumvaza kuti katundu akusowa. Kodi katundu amasowa? Katundu ndi wako unabadwa naye. Asowa apita kuti. Ndiye tiwapemphe kuti chonde. Ku opposition sikofera sikumanda. Ife tinali komweko koma tinabwerako koma opposition ya ife inali ya nzeru osati ngati imene akutani akuchita nzathu. Wako opposition ndi amboma ntchito yathu ndi imodzi kuthandizana kutukula Malawi. Chifukwa kumapeto kwake anthu awo ali panowa chimene akufuna kwa iwo ndi chitukuko. Chimene akufuna kwa iwo ndi chakudya. Chimene akufuna iwo ndi choti moyo wawo ukhale osintha. Ndigwirizane nawo a deputy mawu amene yankhula. Chonde aku opposition zilemekezeni satirani malamulo. Mukasatira malamulo ndife apolisi sitizayambana. Koma mukayamba iniyo kutsogolera kuphwanya malamulo, ilamulo lizagwira ntchito pa inu. Ndimaliza ndikuthokoza kwambiri kwa nduna zinzanga. Koposaposa a president amene anativomera ife nduna zonse zinayi kubwera kuno kuchikwawa ndi kunsanje kuti zacheze ndinu abale athu. Usule ndoyamba ndomaliza tikhala tikubweranso kuzacheza nanu kusogolo kuno. Koma ndikuthokozeni nduna zonse zimene mwatisatira kuzakhala nafe kuno. Tikuti inunso kwanuko kukazakhala zina zochitika tiyitaneni tikakhala nanu limodzi. Tikufunirani zabwino zonse kuno. Khalani abata ndi mtendere, khalani okondana. Tiyeni tonse pamodzi titukule dziko lathuli. Mulungu akudaliseni zikomo kwambiri. Ndisana khale nanga sinzima itabwera ndi mmozi edi. Moni eka. Bwerani. Manja mwa mulendo olemekezeka chifukwa cha mawu amphamvu amene ayankhula pano. Manja mwawo. Zikomo kwambiri. Ulemu inu bambo Mukhito. Nduna yona zachitetezo mdziko lino la Malawi komanso adepiti anu amene alipo mpa. Ben Phiri nduna yona za maboma ang'ono ndi chitukuko. Inu bambo Namalomba nduna yona zoyankhulira boma.
ndizaluso akuluakulu nonse muli pano, magogo athu, mafumu nonse amene muli pano, a inspector general muli pano ndi ma commissioners onse, maudindo anu ndi akuluakulu sindingathe kutchula mmodzi koma mumve ulemu. Ndi nonse amene tachoka nanu ku maunduna osiyanasiyana akuluakulu a ntchito za boma, ma PS ndi nonse ulemu wanu. Ine ndithokoze bwana, wamkulu akayankhula mwana samayankhulanso ayi. Mulendo olemekezeka pamwambo uno ndi bambo Mukhito, koma ndachedwa chifukwa cha zovuta zina, komabe andikomera mtima kuti ndiyankhule. Tikakhala ku gender kuti mati ma he for she champion, kuteko bambo Mukhitowa ndi mmodzi mwa he for she champion. Wamkulu ndi mkulukuta moyo mwambamu, koma iwo wanso akusapota azimayi. Zikomo kwambiri. Ndithokozenso kwambiri chifukwa chondipatsa mwayi umenewu kuti ndiyankhule. Ine ningofuna ndiyankhule mawu amene ayankhula kale, kungobwereza kuti kuphedwa kwa anthu kumene kwaphedwa anthu kuno kwasiyana ang'ono pa umasiye. Ana amene azakhale akulira moyo wawo wonse potaya makolo awo. Zimene zikuchitika kuno zikhoza kupangisa azimayi ambiri, ana, anthu okalamba, anthu olumala kukhala pa mavuto. Komanso pamene pakuphedwa anthu ana ang'ono nkumaonera, timaononga ubongo wa ana ang'ono. Choncho zoterezi zisamachitike pakati pathu. Ana amayenera kukhala otetezedwa, akule ndi ufulu wawo, asamalidwe, komanso asamaone zinthu zoopsa kapena kukhala mu ngozi imene ana ena kuno akhala kale. Choncho nchitidwe umene utheretu. Komanso nditengerepo mwayi kudzudzula azimayi. Azimayi nthawi zina timakokomeza zinthu. Zoterezi zimayambira mbedi mchipinda. Abambo katundu sindikumuona bwino wachepa, mwina munapita ku chibwenzi, katundu usanali chonchi. Izi zimachitika nthawi zina munthu amafoka chifukwa cha matenda, nkhawa, koma sindiye kuti katundu wabedwa. Katundu ali pomwepo akamasuka munthu. Inu azimayi anzanga amene tadusira zaka 5 kumbuyoku, azibambo amasowa ndalama, amasowa chakudya kuti atidyetse. Katundu amasowa atu amachepa atu mkati mutu. Ntchito imakanika atu. Sikuti amakhala kuti wina watengamo katundu, koma umphawi umene unabweresa boma la MCP. Timalephera ife. Zibwenzi zinatha ni mavuto, zibwenzi zinatha, zibambo amathawa mabanja. Lero adadi abwera pampando tikukhuta, katundu abwereramo bwinobwino mmene momo. Zinthu ziyamba kuyenda bwinobwino. Tisalimbikise nchitidwe ophana kuti katundu uyu akuyenda bwanji. Ayi, katundu amachepa ni mavuto. Mavuto amachepetsa umu, omalanda mphamvu. Koma pamene mavuto akutha adadi abweresa maprogramu oti ife azimayi tiyambe ma business, azibambo kuli madefu ayambe ma business. Ndi zina zotero zitukuko. Mavuto onse atha, tikapita kogona ndi dale zabwinobwino tu. Katundu sangabwerereso iyayi. Choncho nchitidwe umene utheretu. Azimayi tisamakokomeze, ife azimayi timadziwika ndi chikondi. Azimayi timadziwika ndi kulimbikitsa anthu. Timadziwika ndi kulimbikitsa azimuna athu pa mavuto. Timadziwika ndi kubweretsa mtendere komanso chikondi. Ndeti sakhale patsogolo kuyambisa mavuto kuti mdziko muno mukhale umasiye. Komanso ndichenjeze nchitidwe odzimangirira. Nchitidwe odzimangirira amayi ndi abambo uthe. Nthawi yodzimangirira yatha, pano tikukhuta zitukuko zikubwera. Tisiye kuzimangirira mavuto atha, mkulukuta moyo ali pa mpando. Tisazimangirire. Tisiye kugwirira ana ang'ono. Tikumagwirira ana obala tokha, khalidwe imene litheretu. Komanso kupha anthu okalamba. Tikumapha zigogo pofuna kuwalanda mbuzi ndi ng'ombe, kuwalanda minda. Khalidwe lopha anthu okalamba lithe. Kukalamba si tchimo. Kukalamba ndi mdalitso ochokera kwa Mulungu. Msonkhanowu oyankhula kale. Anango ndikomera mtima bwanawa. Bwanawa ni munthu wabwino kwambiri. Ambuye udalitseni bwana. Ziko. Zikomo. Amenewo anali mayi Navicha MP, nduna yoona za kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana olumala komanso chisamaliro cha anthu.
Mlendo olemekezeka, nthawi ino ndikupempheni. Mlendo olemekezeka, mu nthawi ino ndikupempheni kuti mutsike masepewa mubwere chayapa kuti muyankhule ndi anzathu olemba nkhani pamene a Police Brass Band mukhoza kubwera m'bwalomu mubatisangalatsa. Police Brass Band mubwera m'bwalomu mubatisangalatsa.
maliseche tusasowa ndipo nkhalidwe umene uthe kutero kupanga zimenezi kupha nzathu kupha zinzathu ndi mulandu. Ndiyeni tabwera kuno ndimene mwaoneramu ndipo khala ngati kuti anthuwo amvetsetsa ndithu. Komanso timanena kuti mmene nayankhula ziphunzitso zina zikhulupiriro zina zimene zikutitani zikutichitira sakutichitira bwino. Zichito zina zoyipa zimene sikutichitira bwino ndi asing'anga akumapezeka kuti no akumatenga mauthenga awo kumapita pa maradio. Mpezeka noko kuti ngati kuno kuli Nyatepa kuli community radio zosiyanasiyana kapena ku national radio kumene kumapeza kuti akupitisa mauthenga aja nkumanena kuti yayi mukafuna kuti mulemere mankhwala alipo, mukafuna kuti ati mutsirike munda mankhwala alipo bwerani kwa ine, mukafuna kuti yayi mukhale ndi maliseche abwino kapena maliseche anu kuti asasowe kumene yayi bwerani kwa ine ndikupasani mankhwala. Kumene kuli kunama kunja kuno tosefa Amalawi timakhulupirira Mulungu ndipo Mulungu Baibulo limene timakhulupirira ife komanso ngakhale mu Korani imene samakamba za nkhani yakuti munthu akakupatsa mankhwala kapena sing'anga angakupangire zinthu zinazizo. Kongofunika ndi kulimbikira ntchito. Wenanso chikhalidwe china choyipa maprofeti aneneri onyenga amene akumapitanso kumawuza anthu kuti yayi madzi oyera ndi awa imwani, mukatero kawazeni nyumba ndekuti iniyo ndekuti mukathamangitsa mfiti iyayi mukatero ndekuti chuma mukhala ndi chuma. Ayi aneneri onyenga titeronso popeza kuti anthu amene wamalonda awo amafalitsiranso mu maradio mmene ine ndili nduna ndiye panopa tikunena kuti boma kufalitsa mauthenga asing'anga onama maprofeti onama ndi mulandu. Mutha kunenerera bwinobwino ngati aprofeti zabwinobwino zokuza mfumu wa Mulungu osati kuchititsa mantha anthu. Chimodzimodzi sing'anga utha kupereka mankhwala alitsipa koma osanamiza anthu kuti ino tikapanga chakuti ndekuti inu mulemera mwakuti, tikapanga chakuti ndekuti ino tipanga chakuti. Ayi tabwera kuno chabwino tizalangize anthu mauthenga ake amenewa izi nkhalidwe umenewo mdziko muno ndiponso sikwakha kuno dziko lonse lino asing'anga ali posepose maprofetiso ali posepose. Tinene pano tasindika pano zimenezi zisapitirire yayi. Zikomo kwambiri anduna. Zikomo kwambiri ndithu. Andunanso ndithu anakambapo makaso za masamba anchezo pamene anthu ndithu akumafalisa mauthenga abodza. Ndipo mpanonso ndithu tili ndi mlendo olemekezeka amene wabwera pano. Mlendo olemekezeka pamwambo wa lero ndi anduna oyang'anira zachitetezo mdziko muno amene ndi olemekezeka apita Mukhito. Takulandirani kapena inunso mwatilandira? Tathokoza kwambiri. Ife tinakumvani ndithu mukupereka uthenga kwa anthu amene asonkhana pa bwalo lino la Mtowe okhudza zimene zakhala zikuchitika kuno. Tangofotokozani mwina mwachidule kuti Amalawi amene sanabwere pano koma akutimva komanso akutiona pa television pano amve kuti mwina zimene zinachitika kuno sazachitikenso madera wena. Ngani yaikulu imene tinabwera kuno ndi kufuna kuzakambirana ndi anzathu akuno ku Chikwawa ndi Nsanje makamaka kuyipa kufalitsa nkhani zimene tibe nazo umboni. Komanso nkhani zina mukazimvetsetsa bwinobwino zukhangati zangati ka ufitifiti kuti ku Malawi kuno ufiti kulibe choyamba. Komanso china chachiwiri nchonena kuti nkhani zitikazimva tiyeni tiziyesesa tizifufuza kuti kodi nkhani izi ndi zoona kapena ayi. China chachitatu nchonena kuti dziko lathu la Malawi ndi dziko losatira malamulo. Ndi pasapezeke wina aliyense ofuna kutengera malamulo m'manja mwake. Ngati munthu tikuona kuti pena pake palakwika tiyeni timutenge tikampereke ku polisi. Apolisi aja ndi process yawo akayesesa kuti munthu uja apite ku court akaweruzidwe kuti ngati ali wolakwa munthu uja ndiye court likampasa chigamulo. Koma tisatenge malamulo m'manja mwathu. Chifukwa tikatenga lamulo m'manja mwathu choyambirira nchonena kuti lamulo lomwe limamba kuphwanyika ndi lamulo. Komanso china chachiwiri nchonena kuti ngati panali umboni wa nkhani ina iliyonse umboni uja umapeza kuti wathera pomwepo. Koposaposa anthu ambiri tawayika m'masiye osiyanasiyana. Ana akumakhala pa mausiye, azimayi akumakhala pa masiye. Nkhani zake kuzisata bwinobwino mwina chilungamo chenicheni palibe. Ndiye ndi mthenga waukulu umene tinabwera nawo kuno. Komanso kuwapempha kunena kuti ife apolisi komanso iwo anthu akumuzi tiyena kumagwira ntchito limodzi. Chifukwa cholinga chake kumapeto kwake nchofuna kuti Malawi ina aliyense azikhala mwabata ndi mtendere. Ndinakumva ndithu mukunena kuti kubwera mwabweraku sikuti nkomaliza komano muzibwerabwerabe kapena muzitumabe anthu akunduna kwanu amene ndi aobweretsa chitetezo apolisi.
ndi mmene afikira anthu pano ndikuona kuti pali anthu ambiri mwakhutira. Ife takhutira kwambiri kuti mthenga umenewu wafika, komanso kufika kwanu kwa inu MBC kwatithandizira chifukwa mthengawu sitinakhale confined kokha kuno ku Chikwandi ku Nsanje, koma ndetu wafikiranso Malawi yonse kuti nkhani zakhati kumazimva mbuyo umu, nkhani zopopa magazi kani nkhani zodulidwa mayere timazimva kumbuyo uku. I think Malawi ayambe kupenya kuti kodi zinthu zimene ndikumazifunsa kuti kodi zinthu zindizoona kapena ndizonama, chifukwa mbuyo monse mugwirizana nane kuti tinkhani tonse tonama iti palibepo ni mmodzi yemwe anabwera patsogolo anthu kusimikizadi kuti munthu uja anapopedwa magazi uja ndi uyu, sizinachitikepo. So ndizinso zimene zachitika kunozi tithokoze kwambiri kuti kunabwera china mtindi cha wanthu ngati imene chafikira panochi, koposaposa kubwera kwa ine kwa anyamata ku MBC kupangisanso kuti mthenga ufalike dziko lonse la Malawi. Izi ndi zimene timafuna. Iya nduna zikomo kwambiri, tikudziwa kuti ndinotanganidwa kwambiri, komano tikuthokozeni kwambiri kuti munabwera kudzakhazikitsa pansi anthu kuno ku Nsanje komanso ku Chikwawa. Ndikukhulupirira kuti mawu amene mafotokoza ndi anduna anzanu anthu kuno awamva ndipo achita zomwezo, chifukwa timamva mmene mayankhula muja akuombera m'manja kusonyeza kuthokoza. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Mmene motu ndi mmene ayankhulira anduna azachitetezo mdziko muno olemekezeka a Peter Mukito amene afotokoza ndithu momveka bwino kwambiri kuti munthu aliyense Mulungu anamulenga mchilengedwe mmene amakhalira. Choncho anthu ena amangofalitsa nkhani zabodza cholinga chofuna kusokoneza anthu, komanso ena amalowetsa nkhani za ndale kufuna kusokoneza anthu, kubweretsa ndale kuti azikhala ngati anthu ena akuchita zoyipa pomwe zoyipa zakuchita ndiwo. N'chifukwa chake anenetsa kuti zimenezi aonetsetsa kuti zisachitikenso ndipo zitheretu. Mzanga Stanley, unamva ndithu zonse mmene zimachitikira muja mwina mwachidule. Tinene kuti mmene zilili apa tsopano lino pakhale ndithu mpira Cosmas, pano pakhale mpira ndithu pakati pa matimu akuno imene akuitchula kuti Nyachilenda Select, imene ndithu ikomane ndi timu ya polisi Blue Eagles. Ndi zinthu zokuti zikhale zabwino kwambiri, zinthu zokoma makamakaso mbali yakuno, ifwa apa matimu awiri ndithu alowa mbwalomu, akuoneka ndithu ali mbali yauko alowa mbwalomu, ndipo alendo olemekezeka amene ali kuno akupita ndithu kuti akapereke chansa pamenepo. Izi zikusonyeza kuti umodzi ndi wofunikira kwambiri, makamakaso mpira umathandizira kuti anthu ndithu azikhala pamodzi kumagawana mauthenga osiyanasiyana. Ndi apa tikuona kuti nduna zonse zimene zabwera kuno komanso akuluakulu onse amene afika kuno akupereka ndithu moni kumeneko. Tikuona ndithu pamenepo kupereka rifari kenako ndithu apite kwa makapteni amatimu amenewa. Zinthu zokoma kwambiri. Blue Eagles timu ya polisi imeneyo, komanso ndithu kukhala kuno ndithu Nyachilenda Select akaka mwina akakhale anthu ena koyamba kuti ndithu akumane ndi ma players amene amangowamva makamaka kuchokera ku Blue Eagles amene mwina amangowamva kuti pano ndithu zikhale kuti zimenezi zikuchitika motero. Ndiye tikhale tikuperekani kwa amene ndithu akunenerera mpira umenewu cha pomphano. Ndithu pamenepo ndithu kupereka chanza kwa osewera kuwalimbikitsa komanso ndithu kuthandizira kupereka uthenga umene ndithu ukuyenereka kuperekedwa makamaka uthenga wakusowa kwa maliseche amene zikunena kuti iyayi zimenezi sizoona, zimenezi ndi zabodza la mkunkhuniza. Iyi ndi imodzi ndithu mwa njira imene yalumikizanisa anthu pamodzi kuti uthenga ukhale kuti ukupita ndithu mowirikiza kwambiri. Ndi amene akhala akunenerera mipira imeneyi pali Musa Eireni, Joseph Binda komanso Twaibu Samu, anthu amene nthawi ina ndithu tiwapatse kuti azimva, koma nthawi ino amene akuyankhulayo ndithu ndi Twaibu Samu. Cosmas apatu zikuoneka kuti ndithu tsopano lino anthu afuna athamangisane anyamata kuti mpira ndithu utheke. Ndipo kusewera mpira kumene kuku ndi njira imodzinso yoperekera uthenga kumene tinabwerera pano nkhani yokhudza chitetezo. Choncho onenerera mpira ndi amene akuyankhula tsopano, tiyasire ntchito imene anenerera mpirawo ife tionere. Inspector General wa polisi kuima ndithu pamenepo ndithu alikipikwa maso aminister ndithu kuti yayi ndithu titole ndithu zithunzi pamenepo tiziza kumbukira kuti yayi ndithu nthawi imeneyo sinali motere titalowera kumene ku Nsanje. Ndi imene likupangira mtsiku la lero panopa koma muchatanenera sikuti ndikhala ndekha, ndikhala ndi mzanga amene ndi Twaibu Samu amene tikhalupatsani masala amenewa potengera kuti kuno ndi
chidwa chisena chimafeka soko mbili kupita sombali nayi kuchambulisa ndipo imbira masala amenewa kuti nawonso atiza kumbukira bwinobwino kuti pa tsiku ilili hiya inditu Inspector General komanso nduna zaboma tinajambulisana zo limodzi ndimati kuchitira pamalo pano ndithu malo akuoneka kuti akhala mtengo patali kwambiri mtsiku la lero chifukwa chitika pano mmene atakambira ndithu kuti pabwera anthu ochuluka kwambiri kuti adzaonera masala zimakhala zosowa timu yomwe imenya ligi ikulu mdziko muno kumayiwana kumudzi ngati kuno zimakhala mtengo patali chifukwa ambiri amatha kumangoyionera pa television lero akuona live pompano ndithu mutatananira ndithu nduna zathu zikutuluka pamenepo kuti andithu tatiyeni kuti masala amene wayambe masala amene akuoneka kuti akhala okoma kwambiri patali ngati mvula uko kutali mutandanenera kuti sikhala ndekha ndikhala ndi tribe amene tikaluwatsani masala amene pabwalo pano pamene pakuoneka kuti ndithu madzi achita katondo madzi apanga katondo malo ano nzanga mwina kuzopereka moni muchisena nzanga andedi tafika maka kuno kunsanje kulelero tikupasireni masenje kenewa pakati pa timu ya Nyachilenda Select komanso timu ya Blue Eagles. Tili pano lero maka tipereke maulo makhundo senene athandoe kuti mulitani maka makolo athu kudzapontho aphale anzanga kuti mulitani kuno kunsanje maka kuno kuntowe kuno tadza pabodzi na khundu ya goloso maka kulanganira chitetezo cha anthu mdziko maka kubulukira ku Police Malawi Service. Tenepo tsiku la lero tili pano pabodzi kuti tikupasireni masenje kenewa mchichewa kudzapontho mchisena masenje kawa anati atome ni mwanzanga Musa kukupasirani masenje kenewa mchichewa. Tenepo ndamuona pontho mwanzanga nanga kubwera pontho kuti tikhale pabodzi pene choncho nzanga Musa masero ndamene wa ayambika tsopano zikuoneka kuti yayambika ndi ntchito yayikulu kwambiri nzanga Musa tone kuti zikhale zikuchitika motani tsiku utha kuyamba masero amene Musa zikoma kwambiri nzanga zikuoneka kuti timu imene ya Nyachilenda Select Zone yayamba ni moto kwambiri kumenyera bagolo panga kona yoyamba yomwe yangubwera ma seconds mwezi tukupa zina pano akutenga kona mene kwa yoyamba tiona kuti pakhaza mtundu wanji mutatanenera pali kwimbira wanthu kuzone masola amenewa kutsamenya kona ameneyo kuzangwa ujotsa pano kuika pachidale apanga zotani kuja sinjomba sizina theke koma akuti ya ndithu Nyamata Fahadi sanafika bwino oyimbira masola amenewa McDonald wapeleka free kick kwa Nyachilenda Zone. Komaso muchatanena ndithu kuti masala amenewa alive hakutenga jezi number 8 afuna kumenya mpira amenewo apanga zotani amene ndi captain Yohane feda afuna kutenga free kick imeneyo Plicos ilikile captain sikulala muchateka mpira ndi Gilbert Chilwa Yohane kufutika bwino Yohane kudzamenya Yohane pamwamba kupilitsa pamwamba nzanga unali mwayi yomwe captain Yohane wamenyera pamwamba mpira amenewo atakatha kukhala ndi mwayi kapena kukamba kuti slot yoti agolese kumapya chimwanika choncho tione ndi free kick yoyamba imene ayipeza anyamata amenewa a Nyachilenda Zone afuna kugogoda pa golo pamene papa timu imene ya Blue Eagles kuti mwina zikhale ngati zifanirane makamaka ndi kunchalo zonali utabasira kwa penalty konyo penalty abanga zotani kumbwerezaso goalkeeper Precious Masamba Precious abanga zotani kumpatsira kungosiya mpira amene kutuluke Nyamata Fahadi kusempera amene kutuluke anyamata amene wa Nyachilenda Zone abanga zotani akumenya ndi Plicos kutsaika bwino pamenepo abanga za mtundu wanji kuzungulira kuti adutsa kumeneko koma Nyamata Fahadi kungompatsira penalty konyo penalty abanga za mtundu wanji apatsira mpira kwa lusampatsa kumeneko kuli Stasha kuimeka mpira amene kulusa banthu awiri zitheka goli kuzizinateka ndi kutheka komwe akuti sanafika bwino pamenepo sanafika bwino Nyamata amene Stasha mutatananira ndithu tikona technical panel Plicos ili motela msiku la lero coach ndi Declare Nsakakona wachiri wake ndi Steve Nsakakona pamene wina ndi Christopher John Banda okunkonda amanguli CJ former captain wa Flames ali pamene boso komaso tisaiwale team manager ndi Miss Kampila wachiri wake ni Maxwell Masiano komaso likona mena physical trainer ndi Sanghani Plus Nkango alipompo team doctor ndi Kachala
osaiwalanso media officer Steven Kumalonje komanso pali Nicholas Mwanjoka amene wabwera ndithu. Nicholas Mwanjoka wabwera yeyo ndithu ngati security officer wa timu imeneyi. Osaiwala akuti kit master amene ndi Lewo Ngoleka ndi imene abwerera timu imeneyi ya Brigos kusamenya mpira utali kumeneko pabwera kuna Clibert kudapanga zotani sizinatheka kuti sanafika bwino. Nyamata jersey number 7 yemwe akuoneka kuti mtsiku lero pano akaoneka ndi goalkeeper Precious Masamba. Precious akuti pitani ndimenya utali ine pabwera anthu ochuluka kwambiri msanga kuzonera masala amenewo. Yes, anthu abwera ochuluka kwambiri atamva kuti kubwera nduna zonse zinayi komanso kubweranso akuluakulu a polisi anafuna kuti adzazimvere okha pachamanena kuti kazimverere anakanena zam'maluwa choncho tikazimvere tokha kuti mwina ndikafalitse uthenga nanenso kumenenso ndikupita ndikawauze ena amene atsalira ku nyumba. Anthu abwera ochuluka kwambiri msanga kusonyeza kuti Amalawi timakondana ndipo tabweradi kuti dzapezedi kuti zimene zimakambidwa mphekesera zimenezi zinalidi sabodzi. Pano kupita nyamala kumenya mpira umene kucheka kula kutenga jersey number 14 apanga zotani amene ndi Jace kuzungulira 6 kola ika nkati koma sizinateke kungotenga Dave Dave andi mpira apanga zotani kumbwezera Fahadi apanga za mtindwanji kungompatsira kwa kipa Precious Masamba. Precious andi mpira ngomenya pakati pa bwala limene kulaka utenga umeneko kuzakumana ndi chikhomo kuzapita kwa bwala limene apanga zotani jersey number 15 kuyetsenja umeneko koma pano ndi Bernard Konyo wapatsira mwana kuiga kupanga style kupatsala bwino timu imene kuoneka kuti mwina panga za chiwembu ndipangona kupatsala 1-2 kupatsala kumeneko mwapo koma ndi Lankeni mwali jetsenja pakuli yayi wagwira masala amenewa. Pano ndi Nyamata Bernard Konyo apanga zotani Brigos jersey number 5 akuti ndimenya ndine Nyamata Bernard Konyo ndamana kinyaso chigoli bamenya ndi Silver Tigers wamusire kwa kipa Precious Masamba ndamena kumenya masala amenewa pamenepo apanga zotani Precious Masamba akulia ndithu ndimenya ndine Nyamata Enoch Jobo kweza nkoli jersey number 81 kusemenya limpira utali kumene kwa kupeza electronic view sizinatheka pamenepo kungosiya kutuluka kwa kipa Joseph Saidi muchandaka mpira siku ndikandeka ndini nzanga neso amanenele ndithu mujisena ndi nthawi yoti neso mwino aneneleyo. Ndipereketa kuta maka makhundo nsenene kudzapontho nduna zathu zili pano masenje kangene watomeka ndi aphale a timu ya Nyanchilenda Select tenepo ali nawo kudzaupokotserapo ndi aphale a timu ya Brigos kudzapasirana kwekule kudzaupereka byaji maudawika kwa jersey number 14 au kwatapo koma ndi Brigos tenepo kudzausumba nasola cha tempenuke ndi jersey number 18 apereka pang'ono kudzanyengera kuti ajeseka mtegwaje mbwachi kudzapasira mwanjaje koma ubulusako kalekale tenepo tione kuti achitetani ndi mpale jersey number 3 wa timu ya Brigos aperekapo kalekale ndi Masambura koma aupokoseresako ndi mpale jersey number 7 atamange ndi Everson Maniko kudzapereka kutsogolo atamange mpale nonga nkhuku yakubuluka pa mazai kudzanyengerera pyadidi pepale tone kuti achitetani pepale kudzakwatapo na machikanga focho dotisa koma akhafuna kubuda patsogolo pyachimwanika ndi makamaka mpale wene ndi jersey number 8 atamange kwekule kudzapasa mwanjache atamange koma ukabuluka kuti ukhale wakulokotana manja kuti auzinge monthoso na manjache tenepo tone kuti achitetani pankiti masenje katomeka ndi jersey number 2 wa timu ene ya Nyachilenda Zone tone kuti achitetani kwekule nyakuimbira masenje kakumpanga kuti ibwera nthandom uzinge mwakuchimbiza mdzidzi ngwakufupika tenepo tone achitetani aubulusa pontho ndi aphale onthole a timu ya Blue Eagles kuli Mesha Muhone jersey number 7 ngule ali kweneko aukwatapo ndi jersey number 2 ngule afuna uzingire kutsogolo kuchauzinga kuti uyende chida ntalo chanya kuphatira pa golo koma nkhabepo tenepo ayikapo solo ndi aphale Brigos ali kontho kule jersey number 10 kuchanyengerera pyadidi kuchampasa mwanjache kwa Mesha Muhone kuchauketemula kwa pankiti kuchampasira pontho onthole koma kuti adayenda mwakudawika tenepo akadafuna kukwekweresa mwanjache koma andumpha onsenene kuti adoda pansi tenepo ndi free kick kunduli kwa timu ya Brigos kubulukira pa nthemba kutomera masenje kanakosa kukhala midida inayi tenepo akuti apita khundu anjache mwakudawika offside zanga najerera masuku pa mutu mwasangasanga zona lizanga nelo offside mina nelo watolic view nditu ina offside oyimbira masira mina anaona kuti ayi pa offside tenepo automapo kalekale ndi aphale a Brigos chatembenuka ninga nkhangaiwa tenepo anyengerere kuchampasira mwanjache ayang'ane kunduli kuti aende pontho kutsogolo kuchambwetsera pontho kunduli kontokole kuti kuchakhethemula phale kwa Mesha onthole kuchapereka koma mphale ayikapo manyalo ache kuchaubulusa mwakuchimbiza machibese makamaka khundu ya machibese athandwe kubulukira pa nthemba kutomera masenje kenakosa kukhala midida 15 tenepo toni achitetani kuchaubulumutisa pankiti ndionthole mphale wakusenjeka kunduli aukhekheresapone makamaka ni nasolo ache penepo aukwata pankiti kuchampasira mwanjache mkhundu mwathandwe aukwata pontho ndi mphale onthole koma
afuna kujesa kantego bya chimwanika inde kuchogolo uchatamanga mpale uchatamanga liwira chikalango cha tswera kapanda ntembata patando na kantego je mmoji adajesa iye njomba yazungulia kuti perimba koma bya chimwanika wabuluka mpira wabulukapo ndi pale masambla ontole avasile kwa mwanjaje jezi number 10 jezi number 10 awene ndi mwale apo koselesapo kwa jezi number 15 anyengerera indi bankiri kuti akwande pepa linonga cruza pa matope ndi Evans Manika kuti apita khundu anjaji mwakudawika offside zanga mwina kupitisa sonchichewo ya sititoka pano tindi nzatuso naye okwankuna mwina angopasani moni neso mwina ka 3 minutes alongeko zake Shabaro takorandira do ferakre kose komere bogode feras kausos tesere sabaru lato parone jamata pro ekos sajagera komere ko jamata pro ekos komamu chosra komere ko koma peta jamata bero apro ekos peta komere ko jamata pro ekos sakata ko baksan ko chira sakuna kona jamata apro ekos abere akasore kona jamata pro ekos James number Makabaka the just number 7 Mesia Muhuni ndabere katenga kona yoyamba ya Blue Eagles masada tsekulale kwa bwana chiroka kwa mbere kutengera kete masaurondi apa mwamba kwa mbere kona yoyamba ya Blue Eagles abere kasoronde Mesia Muhuni kona ya Blue Eagles akauza chocheta Makabaka goalkeeper wate bebere ya timu ndamera select sara sacha kati kusacho soko sacha jamata bero ndamera soko Bricos kumeja kwa mapambane anapita bwero jamata merewa bwira zanga inali kona tani bebere tukapa kuti jamata merewa atibu ya ndamera United maka kusango chosa pass Makabaka sango chosa kobereko parode tebo ya Bricos sasomba de boto kobereko pakate pa center seku safeka pa kobereko jamata Bricos arede pira kobereko just number 9 sakono kobereko kuli just number 8 arede pira kobereko tabak sada kobereko chaku paja sakati babali what a bullet adabeda bwero jamata mereo apru Eagles ambabwera pangono ndi pangono ngati mbanda kucha mbamo chabe 0-0 koma efetiri pano chifukwa cha likulu la polisi kuchokera koma ku headquarters kulirongwe Makabaka pofuna kupereka utenga kwa anthu oselasana maka sazitengere manja mwawo kuti Makabankhani ya kupha anthu osalakwa pa mphekesera zimene zabuka kuti kulowa shire kuti pali anthu ena amene akuchosa ziwalo zawo kudzera m'matsenga koma Makabankhani amasoro pakanali pano ndi 0-0 kuyamba kukodolerana atamange kupereka cheers number 4 kukupesa bure bwino kusapasira na bure bwino chest number 5 chikao chacho majamata ndamira select akupita kobereko tabakisana depo chest number 4 koma fika hapo ndepro Eagles yafika hapo sondamira chosa nali Johan Fred koma sona bide batali Bricos na eso kusafika hapo kubereko jamata Bricos koma sango tusira kuinja kuti kale wopoja ndi manja akaponye ndi jamata mbere ndamira select chest number 2 taponya masanga bano ndi just number na so kungo tusira na just number 5 wandamera select chikao cha uchemwe Makabaka chikao cha ndamera select kwa Bricos oponya anamkwetsa hapo kubereko just number 8 so akatenda 3 kick akasere kubereko ndi Mesia Muhuni amene akatenga 3 kick beneo akatenga 3 kick Mesia Muhuni akwauza ya teni kusogolo ndi menya utali Mesia Muhuni kuna kuchalira kumeneko Mesia Muhuni zapesa mikono mwamba zaresa chakate kumeneko metaka kureshito sombrako masafika manja mwako kipa nyamata mereo wandamera select kwa uza zake kote tieni kusogolo ndiponye utali kuma uponye ufupi ndi Tyson Nkunga atakubesa kumeneko akupita kuti amkwira hapo kumeneko amkwira hapo kumeneko nyamata mereo Tyson Nkunga Makabaka Tyson ndamere anafuna kuti apange shoot kumeneko koma nyamata wa Blue Eagles anamukira hapo kumeneko kadali babo chabe 0-0 pano pa Ntowe Community Ground Benjo tare kumeneko meteka kurecheto pakati ndi Bricos chosa kumeneko pakati pa center second hand Freddy wandamera select koma yafika hapo ndi timu ya Bricos naso kusango seku tutuke ndi woponya ndi manja timu ya Bricos Rutepira kumera baka kulimbana ndi pana kumereko nyamata wa chest number 8 kulimbana ndi nyamata mera wandamera select komba fika hapo ndi Bricos chest number 12
koma ikupita ndi makapaka ndi Mesiam Muhone kuzakodwa kuti chess number 8 akupita kubereko ndi Mesiam Muhone kuzalowesa chakati kubereko koma kulibe wina aliyense kusangofika manja mwa goalkeeper. Ife tili pano chifukwa cha thandizo yochokera ku headquarters ya polisi kuchokera komwe kulilongwe imene inachona cha nzeru kuti anthu asamatengere malamulo m'manja mwawo maka kuononga miyoyo ya anthu ochuluka pafupifupi anthu asanu ndi atatu kuluza miyoyo pa nkhani za mphekesera zimene zinabuka zoti anthu ena ali kuchosa maliseche anzawo kudzera m'matsenga. Koma tikakamba nkhani ya masewero ndikatali momwe chabe 0-0 mbali zonse ziwiri Ndamera Select versus Blue Eagles pamene kukaumuna anyamata Blue Eagles makabaka anyamata Blue Eagles ali pansi lifali kuitanisa achipata ife bwanji tamvako tenga kuchokera kwa masponsors athu pamene kukaumuna anyamata ameneyo. Nkhani yomwe tabwerera pano muchatanenera kuti sikuti tangobwere yayi zomwe amanena minister kunena kuti anthu kungodusana ndikumanenezana kuti yayi zonsezo zikuchitika kuti yayi ndithu inaoneka ngati katundu anga osowa zomwe zili zabodza ndi akunena mofeka bwino kuti ndibodza lalikulu chifukwa chiyambireni palibe ndi mmodzi yemwe ananena amanamuona polisi ndikuona kuti alibe zimenezo ndiye tikunena pano kutsimikiza kuti zimenezo ndi zabodza ndipo tidziwiretu kuti izozo ndi zabodza ndiye tabwera pano tikuonera masera wanzanga sikuti tangobwera nkhani yake ndi imeneyi kuti zonse tikunenazi ndi zabodza khulupirirani akatengedwa kupita amene kucha kuti yayi katundu anga analo wamkulu pano pakuoneka kumakechi yasinda zomwe zizabodza unaona bwanji ndiye nkhani yake ndi imeneyo tikuonera mpirawo uthenga matinganire pano ndi umenewo kuti ayi ndithu tisakhulupirire zinthu zabodza tisaphanza tinonso akufuna moyo ngati ife tomwe ndiye pano akutenga free kick ndi Mesiam Muhone wa Blue Eagles just number 7 Mesiam Muhone apanga zotani afuna kungomenya mpira pa go kungotusa nsanga kobwera anthu ochuluka kwambiri kudzava uthenga mmene atanenera mafumu ali pano nkhani yake sina kwauza anthu kuti ayi ndizabodza maliseche a munthu samasowa zonadi maliseche sasowa chifukwa chiyambireni kwa munthu amene anamulowa satana mu mtima mwake ndikupanga edit kachithunzi kamene kaja ndikukayendesa kwa anthu palibe amene watsimikiza achipatala apolisi sanatsimikizebe kupezeka kuti wina nese kapena kupita kwa mfumu ndikukaonetsa kuti ineyo zilidi motere ndikuzokhala zotsimikizika zikuonekabe kuti ndizabodza nzanga ndimafuna ndipereke uthenga mwina kwa anzathu amene ali m'bwalo ya zamasewero kunena kuti timu ya Blue Eagles ili ndi masewero akulu kwambiri amene akhala kusewera ndi timu ija ya Big Brets wiki yomweyi kusonyeza kuti ni masewero awawa ndiongocheza chabe aliyense akhala kupeza ndrama kuchokera papa timafuna ndinebe kuti masewero awawa mwina mapitidwe anzathu awa anyachilenda aonetsesebe kuti asamalirebe anzawo kunkhani makamaka ya mainjale ponena kuti anzawo ali ndi gemu yayikulu kwambiri imene ikufunika kuti akapezepo 3 points. zondalizanga pano ndi nyamata ameneyo wa Blue Eagles yes number 8 kungotusiya kumpira amene utuluke ndime ndikuchitira pampano ndithu ntsiku la lero Stasha wa Blue Eagles tapasala bwinobwino kumene kumbwezazo Stasha apanga zotani kola usempira nkati kulusa banangapo zampasira Kibat chirwa Kibat kungosempira menewo kuti apite koma kungosempira Mesiam Muhone pilo sakabwino mutataka mpira ndithu kuti zikuoneka kuti anthu pano akufuna zigoli ntsiku la lero 16 minutes 34 seconds zimene zatha mchigawo choyamba pano kokiki yanyo lamenewa kusamenya mpira otali kumene pabwala mina kula kumene kwapanga za mtundu wanji pano Stasha koma ndi penalty konyo penalty kumpatsira Kibat chirwa kumbwezera penalty konyo ndi mpira apanga zotani kumbwezera goalkeeper Precious Masamba kungomenya mpira umene kwakulaka mbali tonic view kola upesa tonic wautenga ali kumene koma kuti kungosiye kuti tuluke mwinada nenera mucha kuti anthu asewa chimene abwerera pano ndikusafa uthenga nzanga umene atengera umene tikunena kuti anthu ena kumanguzipeka zili zabodza kuti maliseche anga asowa nchimene abwerera pano uthenga umene ungapereke muchisena ndota tenepo ndi apange maka mbuyanga nananga kudzapontho kunyado nyamainga nonse nene kuno tikupangeni kuti pire pikhalongiwa kuti maliseche a munthu akusowa nkhabe mphyabodza nkhabe kuti pikuchitika nkhabe tenepo tendeni tonse nene tiphatane manja pabodzi pene mphyabodza nyerezerani mwekhanene kuti mule mukubuluka kakwata mnyala kumpha mwanzanu anache kudzapontho nyamaingache nanango ambaphetsera kuti aende kusukulu anachitatani
penepi mpyabodza tendeni tonse ndiphatani manja pabodzi mule apolisi athu akuchitira lekani kuti angabwera kuti akwate munthu kukwata miyala mbati amvingira nkhabe tendeni tonse tiphatane pabodzi nonga Malawi tinyerezere kuti manungu amwanzathu ngakufunikira moyo wa mwanzathu ngakufunikira pitiriza zanga masana amene wanchichewa pano ndi Yohane Fred amene afutenga mpira amenewo anakwira mpira Nyamata Del Piri just number 3 Obligos Yohane amene afuna menya mpira amene kule aike nkati kodi kati moyamba pesa jigoli pano Yohane kusia likusema mpira nkali bwino kumeneko kutaka kumane kungohelera pambali Nyamata just number 2 kuiga pambali mpira amenewo amene ndi 2 ndi 3 Watson pano ndi Precious Masamba kusampasira Gilbert Chilwa captain apanga Zoltan kulusa pakati pa munthu Gilbert Chilwa kusampasira bwino mwakula kutenga Tonic View Tonic kusampasira Lanken Mwale Lanken aindi mpira kusampasira Nyamata Dave Piri just number 3 wa Brigos apanga Zoltan kujasa njomba yateka kumbwezera Nyamata Fahad aindi mpira kungomenya pangona kudapita Mr. Hone kusampasa bwino pa Nyamata kusampasa bwino pano ndi Mr. Hone 1-2 apanga Zoltan kungousia mpira nkati pano aina kula bangasa ntuna hele mene kusizina tege pano alina pakati kalipo bali mene yasa njomba menepo ikupita timu nei sizina tege pano ndi Mr. Hone apanga Zoltan kupasana bwino kungomenya mtilota meneko pabona mena kupita apanga Zoltan kuna thamangisane just number 7 alindi mai athoka menye bagolo apanga Zoltan kujasa mpira Mbambande Nyamata just number 7 yamwa kuoneka kuti Efas Maniki Efas kupita mwamba mbiri kutapeza chigoli pano yes amene jasansekerere ndi Nyamata otsa kwambiri kuno kuchigwa cha Mtsinje wa Shire akaiona amakhala wioneratu akuti akaiona amakhala wioneratu pano ndi Nyamata Fahad Waplikos wantali bwino zemenya mpira utali mene pa Fahad kulampatsira Nyamata Inokchobo sizina tege koma linobe Inokchobo apanga Zoltan kuzungula kuti usunga kwa Dave kungomwezera kumeneko uyo ndi Fahad Ncheka Fahad apanga Zoltan kusintha mbali meneko kutapita Stasha akupita meneko koda upeza mpira meneko Stasha apanga Zoltan kungosia mpira meneko malino obe Stasha kujasa njomba kuzampatsira Nyamata uyo nakaba apanga Zoltan afuna kungosia mpira kadi bwino kuti Mr. Hone hede pano ndi Nyamata Mr. Hone apanga Zoltan kuti sapaka nthawi sizina tege kungomenya mpira meneko kumoyimbira masala menewa akulisana mufike bwino Mr. Hone nzanga ona motani yes anankanganirana ngati mwana mbuzi otsala kuchire akumana ndi agalo anankanganira kumpanikiza kuti asaduse pamenepo pakana atalemulanda mpira umenewo zonadi kumukanganira Mr. Hone tikunena pano kuti tabwera panopa Brigos yabwera malo ano nkhani yake sina yomwe kuna kuti kumangirana kuphana kusachite chisoni nzathu nayonso ndi munthu ngalifeyo tikunena pano nzanga mutereka mpira kuti ayi nditu anthu 8 atamiyo wafo chakunama kunganamizira kuti awawa apanga zabulu zomwe zili zosona pali Lanken Mwale komanso Mr. Hone 21 minutes 3 seconds zimeza pita chigawo choyamba Lanken Mwale pambali penepene nzanga pitiza mchisena asenjekera pambali maka pa khundu pa balizo ndi aphalene wa atimu ya Brigos kunduli kwawo tsopano ndi aphale a Nyachilenda Select awike pansi padidi tone kuti achitetani kunduli kontha kule kuchautomera kwene kule kwa chest number 3 tone kuti achite nawo tani abwezera moto kunanya kuphatira pa golo kwenepo akwatapo ndi nyakufunga kunduli ausenjeka wakulapha upokosera sapo koma waenda makamaka chidatalo cha nyakuphatira pa golo tenepo tone kuti achitetani afuna asenjeke kunduli ndi chest number 4 olonthole aenda kweneko ndi Chilenje ngule ali kweneko afuna asenjeke akumpanga kuti nkhabe nyakuimbira masenjeke akumpanga kuti uike pansi mpirawo uike pansi tenepo chest number 4 ndi amene ali kweneko makamaka akubwerera nduli kwatira flosa nonga ndeka kalekala fisten kuchawo chinja khundu kwa chest number 3 kuchampasira mwanjaji afulikisena manyola chemwe adidi chest number 14 ankhulukutira kwene kule ndi kwa David kuchanyengerera pya didi adusapo nonga khulusa pa matope kuchanyengerera kuchabulusako abubuda byache kububuda kwene nonga mwina chitatumiwa kuchakakamira Mesha Muhone adasenapo Malawi national team atamange mpale kuchathamanga liwira chikalango chatswerera koma ambulusirako apale azangali pya kwanga lero makhundo nsenene ne akutayira kufuna maka tsiku la lero apeze chipambano kubulukira maka kumasenjekeno akhazikisiwa maka na agoloso akubulukira maka ku Malawi Police Service just number 7 maka ndi Evas Maniku chachecheresa bya didi chajesaka ntegwacho champasira njache munduli kwa just number 3
ule akhale makamaka ndi Mpale Isaki koma aupokoseresapo ndi Yonthoire ndi Select tenepo ndi Mpale Onthole asemphana nawo tenepo uchawika nsolo ache uchathamanga ndi Mpale koma ne adaukumaneta chance number 81 wa timu ya Bricos ngule alikweko champasira mwanjachi chaketemula byadidi ndi Misha Muhoni kwa David apite wontho kwanzache koma ampokoserapo akafuna kupasirana pospiri kuti aende mchogolo bya chimwanika chance number 3 wa timu ene koma kuchabuluka apo tonepo kuti achitetani Mpale chance number 3 wa timu ene ndi Isaki uchapereka kuchogolo apokoserapo chance number 14 athamange kuchogolo koma aikwatapo makamaka ndi chance number 19 wa timu ene kwa chance number 5 athamange kuchogolo chathamanga likwekulo liwiro ya chikalango chapserera kumene adaugumanetayi tenepo tone kuti achitetani Aphale ndi Aphale Onthole a timu ya Nyachilenda Select chafulikisana manyalachi chanyengerera champasira nyakuphatirache pa golo tenepo uchinje khundu chanyengerera byadidi tenepo ampokoserapo koma achita madengo ekha kupokoseresa mpira afuna maka kupereka soloti kwa Aphale a timu ya Bricos tenepo tone achitetani chance number 7 Ndonthole Maniko chaketemula pepale adalonga goloso kuti nkulu nkhanga siphama papira tenepo ndilonge maka nsangani nchisena kulonga kuti ungagona thoma lamuka zaina adatchala m'madembe toibosi manisemu mdzukulu asena ndili pano pamodzi ndi mzanga Musa amene ndili naye pamodzi pano kuti tipaseni masewero amenewa mchishe wakomanso nchisena ndi Aphale Onthole a timu ya Bricos kuchapereka kutsogolo kuchansera makamaka Aphale Onthole anyengerere kuchakukhethemulana kunduli kwa manyalo ache kuchapasirana Aphale kupita pankiti mwina mzanga mwina kungopereka update mene mpira ukusewera lero Bricos ndi Nyachilenda Select mwina different ya matimu amene aseweredwa mbuyomo kukamba za Ngabu United nchalo komanso pansanje mwina kuona motani masereda amatimu atatu ameneyo pakuoneka kuti kunauko pang'ono ndi pang'ono afuna kubwera ngati mene mwina kunalili kumene kukanka wifanyane kuti tione akuoneka kuti nawonso mwina sakufuna kuti mwina agonje komano zikuoneka kuti maplayer Bricos akudziwa chimene akupanga kuti atona akafika kutsogolo akupatsana bwinobwino 1-2 komano zikuoneka kuti mwina ndi pakuoneka ngati pali substitution timu ineyi ya Nyachilenda Zone ndikuona imbira masala amene kuoneka kuti substitution akuna kutulutsa sitikudziwa kula kholo tani tinene amayi ndi abambo anyamata ndi atsikana amene mafika pano kuti chomwe chatibweretsa pano kuti Bricos ibwere malo ano komanso timanena tikayenda tatiyeni munthu amene amapanga organize kupanga zonsezi kuti mwina zifika pamenepa Alexander Ngwala timvulire chipewa munthu amkulu amene dzulo ndinakamba kale kunchalo kuti tithokoze kwambiri makolo amene kuchokera ku banja ya Bambo Ngwala kuti sponsor amene anayipereka kwa mkulu amene amadziwa kuti akuyipereka pa chinyezi pa mtengo wa mthunzi umene ali ndi chikondi komanso podziwa chimene akuchita ku dziko lawo ya Malawi zimene zimafunika kwambiri ndi zimenezi ngati menenso alinso a Professor Peter Muthalika amene alinso ali ndi chikondi pamodzi ndi nduna zawo kuvomereza kuti ayipitani mukapereke uthenga chifukwa anthuwa ndi athu kuti tikhale pa mpando ndi amenewa ndi chimodzimodzi amene wa Mr. Alexander Ngwala chifukwa kuti nawonso akuona kuti ntchito ya Malawi agwirire motumikira bwino kwambiri sipo kwambiri msanga mpira amenewo zikuoneka pang'ono ndi pang'ono nthawi ikupita 26 minutes 32 seconds zimene zapita mchigawo choyamba akumenya kwa just number 4 apanga zotani kumenya mpira amenewo otali kwa bwana bwana otali umeneko koma pano ndi penalty konyo kungojosa mpira amenewo kwa mpeza Lankeni mwali sisinatheke pano ndi Lankeni kulimbana limbana ndi just number 6 kungosi ameneko nyamala just number 7 apanga zotani kudutsa panthu awiri pamenepo zampatsa nzako ameneko apanga za mtundu wanji ikupita pang'ono ndi pang'ono apanga za mtundu wanji kusiya pakati pamenepo komba nthawi kungojosa mpira amenewo kuti akumana ndi Misha Muhoni pakati kali pamenepo sisinatheke pano ndi just number 8 wa Bricos apanga zotani zampatsa Stasha akupita kuyenda bwinobwino kumeneko kuzipa 1-2 kumeneko Bricos ipanga zotani kujetsa njomba sisinatheke kungodula mpira amenewo Kilibachilo kuthamangira komweko pano kungodulutsa mpira amenewo Kilibachilo nzatu filimi simetsalazi ponenga limezilili tamaliza konzatu Shabarote throw in ya timu Ndambera Select Sapoja chapa makachapa kate pabiri sachosa kokobere ko chess number 2 Ndambera Select so the throw in ya Ndambera wa Bricos abere do kamba kote kwimbira anthu abwera popando malingana ndi headquarters ya polisi kuchokera komwe kulirongwe maka kuzakazikisa bata pankhani imene yamveka kuti pali anthu ena amene akuchosa zawo ziwalo kuzera matsenga
koma zitatsimikizika kuti nkhani imene ndi abodza. Kadali bomu chabe 0-0 mbali zonse ziwiri pano pa Ntowe ground. Kamba kabwerede ka anthu masana tsiku la lero mbali zonse zinayi kuchokera chakumpoto kumwera kalenso chakumadzulo ngakhale kummawa kwadzadza anthu ochuluka kwambiri. Zarosa chankati jezi namba 8 thamangira kubereko ndi Enoch sagotsiya kubereko tutuluke kuti kale goal kick ya timu imene ya Ndamera Select. Pang'ono ndi pang'ono nthawi kupita. Kadali bomu chabe 0-0. Mwina chinthu china chimene chili chosangalatsa kwambiri anthu amayembekezera kuti Brigos ndi timu imene imasora masoro mu Super League, koma amayembekezera kuti timu imene ya Ndamera Select ndi timu yaing'ono kwambiri. Mwina amayembekezera kuti zigoli zitha kuchuluka chigawo mwina choyamba, koma pakadali pano ndi 0-0. Tukamba kuti kwangosala ndi 2 minutes ndi some seconds. Pano ndi Nyamata Maniku Evans Maniku salosa chakusogo just number 14 sajengera kobereko kupereka ndi Nyamata Evans Maniku ambukwesapo kobereko ndi free kick. Unakamba nzanga kuti mwina anthu amayembekezera kuti tikamafika pano pa Brigos itenje zigoli zambiri, koma chimene ndikakuuza mpira ndi mpira. Papepala mkhozo kuone kuti Brigos, koma tikala mbolomu utatione panopa papita 29 minutes zimene pitapo 10 seconds zatha, koma ni mwamu chabe 0-0. Mpira ndi wofuta umapanga zimene kupanga tsiku menelo nde mwina zimbira manenede anthu kuti ayi Brigos ikazigoli zambiri koma ndi mine zilili nzanga free kick amene andamene akatengende Yohan Fred kusaresa chakate kubera gokipa choka bakolo kongo tenga bwino Nyamata Precious Masamba bejo tare kobereko atabage kobereko de Nyamata Besa bohode gokipa wachoka bakolo sauchalira bwino sanko tusasona sokuti kale wopanya ndi manja Nyamata amene wa Pro Eagles wabere to kamba kutende 0-0 mbali sasa ziwere kwango sana ntawe chepa kwambiri malengana ndi unofficial time bara ndi a minute some seconds bere ya sara pakadali pano akapoje ndi Nyamata Brigos chest number 8 maka kusambweza kubereko nzake afika so kubereko chest number 8 akupita kubereko Nyamata Brigos kwa macho sabo pano Brigos bombodi adalisa nsinga Nyamata mero mwina Brigos yabara ndi 0-0 kumapeto kwenikweni kwa chikawo chimene chikawo choyamba zanga sona ndi Nyamata tonic view kuvumbulusa bullet kupititsa pamwamba anthu akunena kuti ayi Brigos sipeza chigoli pano ndetiona kodi zikhazoona kapenayi chifukwa nthawi ikanalipo sitinganeneletu pano kadali bobo cha 0-0 kamba kuti tiri pano chifukwa cha baka headquarters ya polisi imene yaitadisa mkubano umene pano just number 6 chikawo cha uchomwe kupasira dabuno bwino mpaka ndi Nyamata lake mwale za sogo olandisapo kupereka mulake kapano ndi Nyamata Ndamera Select ile ndi pera chikawo cha uchomwe za pereka kubereko just number 3 akupita kubereko maka kusabenya cha kusogolo kwa naso kungo tusila kunja just number 6 tukala ponya ndi manja Nyamata bereo ndi Mesia Muhuni Nyamata Mesia Muhuni koponya cha kusogolo kubereko yafika poso Mesia Muhuni zobwesa chakuya pang'ono pano ndi Nyamata bereo wa Brigos koma fika po ndi Ndamera lake mwale Brigos pamba bwesa patali koma kangofika manja mwa goalkeeper tamange goalkeeper bereo wa timu ya Ndamera yamba mwasanga pano ndi just number 7 Maniko Evans mbaba ndeko bereko pereka mpira chikawo cha uchomwe Nyamata Ndamera Select naso kungomenya mwamba komera sona pite patali koma fika po ndi Ndamera ndi moto ndi just number 6 so pereka bwino koma mbaka ile ndi mpira ndi Pro Eagles pakati maka kungomenya sana ukawo kakobereko fika po ndi Enoch Chop anete pera kobereko Enoch Chop akutabaga kobereko Enoch Chop sajengerera ko maklo samula kwika safika po ndi Ndamera Select ile ndi pera kobereko Ndamera Select naso tangomenya kusango tusanya Nyamata Brigos kale upanya ndi manja Nyamata bereo atebo ya Ndamera Select pangoro ndi pangoro ntai kunka nasendera kokutsa chikawo chimene cha choyamba also wotu saso kunja Nyamata Enoch Chop maka yes Nyamata Enoch Chop kutusa kunja kuti kalo ponya ndi manja timu imene ya Ndamera Select kaponya chakusogolo kumene koma afika bonde Enoch Chop wa Brigos pa fupi ndi parane center circle naso kusagawa cha mbali kumene kwa tamange de Mesia Muhoni mbamba ndi kumene ko Mesia Muhoni nyengerera chikawo cha Nyamata Ndamera salosa nkati koma chosapo ndi Ndamera Select koma ndi lake mwale naso kungo chosera pa pass yafika po ndi Brigos koma afika poso ndi Ndamera mbamba ndi kumene kwa Nyamata Ndamera koma alantisapo pamenepo pano ndi Nyamata timu ya Brigos mbamba ndi kumene koma safika po ndi chess number 8 maka 81 drop sanyengera kumene koma fika po ndi Ndamera Select
pano ndi just number 14 kulimbana limbana kumereko chosanso nayenso pano ndi just number 3 wa timu imeneyi ya Blue Eagles atamange kumereko akupita kumereko za chankati kukipo wachoka kwa kungongo chosa kumereko chitisa kona bwina masolo pang'ono ndi pang'ono akunkana komera pamene nthawi yasaba pang'ono kutha chigawo chayo ayi ndithu pamenepo Nyamata David anapita kuti aike mpeni nkati koma anakumana ndi chikwanje oyimbira masolo amenewa akuti ya ndithu imeneyo ndi free kick ya Blue Eagles yomwe tikonalenga mpira ndi Misia Muhone watenga mpira amenewo free kick ya Blue Eagles. Nyamata David anapita kuti akaike mpira amenewa nkati koma Misia Muhone ndamali pamenepo oyimbira masolo amenewa McDonald wapeleka free kick kwa Blue Eagles. Akumenya ndi Misia Muhone kodi tona chigoli pano Misia Muhone afuna kumenya mpira amenewa kusi ali mpira nkati akulia ndithu wakwira malingana ndo ayimbira masolo amenewa McDonald akuti wakwira mpira amenewo atu abwera ochuluka kwambiri muchalaka mpira msanga nkhani imene pano sikungonera masewera koma kwauza anthu kuti mchitidwe omwe akuchitika kuno siwoona utatione nduna zili pano Inspector General pano nkhani yake sina kupangira umboni kuti zimenezo ndi zabodza tione akutenga soni Misia Muhone 34 minutes 2 seconds zimeza pita Misia Muhone pamwamba pakolo msanga kumenya mpira bwino kwambiri Misia Muhone tingalonga mchisena shamwali tilonge kuti adasenjeka mwakugongonyeka nonga psimo koma tine kuti anasewera mukhotesa ngati uta mpira opsa kwambiri Misia Muhone msanga zomwe zikuchitika yapa sindinazione ine Nyamata Enoch Jobo anapeza mwayi koma oyimbira masolo amene McDonald anayimba kuti yayi mpira amenewo panali foul nde akumenya ndi jersey number 4 ameneyo ndi Watson kumenya mpira amenewo utakwa mpeza Nyamata penalty konyo penalty ndi mpira kusira Dave kwa leo siteka kungotenga Nyamata Dave pili kutampatsira penalty konyo jersey number 5 akuti animenya kampira kakatali ne kuti mwina tipesa chigoli pano pa Lankeni kungompatsira Nyamata Misia Muhone kwa sisina teka ndikuteka komwe pabwala limene kulimbana pano ndi Misia Muhone kumenya samutu wakwiya Misia Muhone pano ndi Lankeni kwa Nyamata Kiba Chirwa akitse kumenya mpira amene kuti apita amene kwa Nyamata Enoch Jobo ali ndi mpira kuipika bwino kwambiri apanga zotani Nyamata ndo achabe Enoch Jobo mpambande zanga njomba imene ja timbalonga kuti kantegwa sulo muloweza nyonga kantegwa sulo ampitisa msara pano ndi Nyamata jersey number Watson apanga zotani kumenya mpira otali kumeneko kutuka kumani jersey number 7 akuoneka kusoji majuda pana ndi penalty konyo apanga zotani kumbwesera kwa kipa Precious Masamba ndi mpira kusomenya mpira menewo kumpatsira Fahadi pabwala limene apanga santundu wanji akuti atiye nine foni menyeka mpira kakatali kuti apita kumene kwa Misia Muhone ali ndi mwayi Misia Muhone sana amayimike ali ndi mwayi mpira Misia Muhone msanga chibwana cha Mchopolende chimila mabanga Misia Muhone pamoneka ngati offside koma akuti anali onside. Yes, anali onside anamuleka ndithu kuti mwayi wonse akhale nawo adziwe kuti kuli game ya Bullets imene kocha papa ndi kuti ndi mbali modzi ya ma practice asamare akhoza kuputanso bench. Ayi msanga tinaona Misia Muhone yekha kulephera kula kuisa ntchito mwa imeneyo. Yes, lacking of composure ndi imene yachitika pompa chifukwa kuti anali ndi chance yeniyeni kuti akanasumba kusumbira pa golo kuti tikanaona zina koma lacking of composure. That's why. Pano ndi kumene kwa chess number 7 akupita amene akuoneka kuti kwa ine ndibe ne milandu zese pakati pa Khilipati Chirwa captain watsibula lero akupita Nyamata Tonic View ili ndi mwa Brigos Tonic View apanga zotani Tonic View akulopasira ine kunga utenga mpira nzanga zomwe achita Tonic View sunga kulupirira malona. Yes, anenera straight kumangopita sana kapereka ifayoti kuti nzanga amene mampasa analowa kale offside anakatha kumuyimbiraso nthawi ine yonse anakangopita ndikungowaula chibuleti ya mphamvu ndicho linga choti mwina apeze chigoli. Tsiku lero akuchoka ku draw akuyenera kuti akhale ndi chipambano chifukwa ndi timu yayikulu imene mphunzitsi wake Khilipati Chirwa akuyenera kuti akhale ndi mangolomera kuti pamene tikupita kukomana ndi Bullets china chonse chikathekanso. Zona ndithu kuti maselo amene wa Brigos akukonzekeradi lawa luka likubwerali maso ni maso ndi Bullets yomwe inapanga Trinity Dance pamene Brigos akuchoka kopambana ndi Deza 2-0 ndi akakumana maselo amene wa
matimu amene ali sosiyale zochita pano ndi tef pili wautayi mpira umenewu kusangombwese kumeneko kuti apite koma ndi khiba chilwa pakatikati pa bwalo limene li pano tef pili tef kudyetsa njomba pang'ono ndi pang'ono kumpatsira nyamata ino kichobo kusampatsira lanken apanga zotani kumbwesasire kumkwausiya mpira umene kutuluke 38 minutes 19 seconds zapita mchigawo choyamba msanga pitiriza Shabano kadale bobo chabe 0-0 mbali sasa subiri pano ndi nyamata tebwa Bricos nasa kusango bwesa cha kombwelo kubereko afika po nyamata bero Precious Masamba nasa kusamba jotare pakati peripene sango chosa kubereko deboto nyamata bere watebo ya nyamata ndabera koma pano ndi timu ya Bricos chikao cha uchumwe mejo tare kubereko akafika bo ndetebo ya Bricos deboto koma kusango trusla kunja Karo pajande manja timu imene ya Bricos kadali bomo chabe 0-0 malingana ndi nthawi imene tambasira kuoneka nthawi nde yatha chigawo chimene chimwina poto imbira ndamene kudziwa koma nthawi yatithera ndithu mchigawo chimene chichoyamba ndiye tione kuti kodi oyimbira tijani sanaonese nthawi oyimba ndikudzayimba ndithu kuti chigawo choyamba tethera pamene pa 0-0 msanga mwina tisanafama otengana ndi ena tingonena kuti zikuoneka kuti lero ntchito ilipo kumbali ya Bricos. Yes, akumayamba motera anyamata amenewa akumayamba ndi madraw kenako akumazapeza chipambano ndi sitha kudziwa kuti tsiku lero zikhale motani mwina kukhalanso ndi uthenga. Olemekezeka nduna nthawi ino pamene tili pakatikati pa mpira umenewu ndi apemphe azimayi autse atabwera patsogolopa pamene police band ikukonzekera. Just a minute, police. Just a minute. Azimayi autse tapangani mwachangu. ndiye kunoko kuli mafumu kuli akuluakulu azipembedzo kuli akuluakulu ogwira ntchito za boma ndiye pano ndili ndi imodzi mwa mafumu akuno kunsanje imodzi mwa mafumu akuluakulu kuno kunsanje ndipo ndili nawo panopa amene watu ndi amfumu achimombo amfumu ndakuona ndithu pamwambo wa lero umene nduna za boma zinabwera kudzauza anthu kuti zimene zakhala zikuchitika kunoko anthu kumangopeka nkhani kuti amaliseche asowa chikhalirecho ali nawo koma anthu ena nkutaya miyoyo nzoyipa kodi inu mwachilandira bwanji chimenechi? Choyamba ndathokozera president athu ankukuta moyo opotumiza nduma zinayi ndikoyamba mbiri kunsino kusanje sodzera president nkhani yakhudza kwambiri nkhani izi ndi zabodza ndipo kwa ifeyo tanyadira kwambiri kubwera kwa ndunazi kuzatilimbikitsa kuti yayi ntchito imeneyo sizoona iye ndipo ndizonama chifukwa chani pali mwanga sidamvepo kuti munthu katundu nyonga mwasowamo ndeno kwa ifeyo kubwera kwa ndunawa tanyadira kwambiri kuzatilimbikitsa chifukwa nkhani izi zankamba kamwa anthu ena kutenga pa zifuwa zawo za personal koma zoti maseja kuchoka zonama ndipo ndasangalala kwambiri kuti boma yalowerapo with full force anthu amene kupanga zopusa akwamanga ndipo amangedi chifukwa chani ena afikulongo zikuti nyansa akalina kuti kunsanja asena ndi amang'anja akupana twali zinthu zopanda umboni zikuti nyansa ndanina akale kuti tikuyamika kwambiri zomwe apanga president athu nduma zinayi kuzauza kuzatina kuti yayi ntchito uwu ndiwopusa ndipo ndiwopusadi. Kuyambira pamene munamva kuti zimene zizachitika kunoko kunsanje munamva bwanji munachilandira bwanji? Sinachilandire bwino ifo inaona kuti nkhani zinangoyamba fomu posadziwika bwinobwino pachizungu amati fomu ani noni naife timadabwa kuti amene maseja asowa maliseja chindatu anthu sada kupezekanso iye zikusodza kuti nkhani zine zangambwa kamwa amene amapanga proof katundu asowa nyongamo ndiakuchipatala komanso amunthu ngati kapeza katundu ayi asowa akapanga ripoti ku polisi kusenza kuti tokaroka tipano pando omboni sizoona iye tinachilandira mokhumudwa kwambiri chifukwa chani nkhani yonzabodza tikuluza anthu ofunika kwambiri tikuphana kwabiri omboni zonama. Iyayi amfumu tathokoza kwambiri ndizowa kuti muli otanganidwa kwambiri chifukwa choti nangasi kunoko nkwanu ndipo mwambo kupitirirabe ndikuona ndithu magule komanso abandi ya polisi akuchita zosiyanasiyana popereka uthenga umenewu ndikuloleni bwanji kuti mugwire ntchito zina zimene zili pano. Zikomo kwambiri tathokoza. Amene otu ndithu ndi amfumu amene amafotokoza ndithu amfumu achimombo amene amafotokoza
kukhumudwa kwawo komanso kusangalala kwawo kuti boma lalowererapo pa nkhani zimene zakhala zikumveka kunoko zimene zatayitsa miyoyo ya anthu angapo kuno ku boma la Nsanje komanso ku Chikwawa tingoti mchigwa cha mtsinje wa Shire. Pano paso ndili ndi enanso amene akufuna kuti afotokozeso ziwiri zitatu poyambirira penipeni. Anthu akutiona pano afuna akudziweni asamve kuchokera pakamwa pa ine. Zikomo kwambiri. Ine ndi Sheikh Amiri Jafar Kawenga, board member wa Public Affairs Committee, bungwe lija limene lili ndi mabungwe achipembedzo okwana 5: Episcopal Conference of Malawi, Malawi Council of Churches, Evangelical Association of Malawi, Muslim Association Malawi ndi Kadiriya Muslim Association Malawi. Ndi nkhani ili pano pamene panafika nduna zosiyanasiyana kudzapereka uthenga ouza anthu kuti asiye nchitidwe opha anthu chifukwa cha mphekesera. Mwayitsata makhamukitsatira kuchokera pamene inayambira. Munayimva bwanji nanga lerolo chinakuchititsani nchani kuti mpaka namuchoke musiye ntchito zina mubwereko? Zikomo kwambiri. Zoona choyambirira tithokoze boma pobwera ndithu taona zinduna zosiyanasiyana maministri osiyanasiyana nabwera pano komanso taona Inspector General Police kubwera makamaka kuzalankhula nkhani zimene zikukhuzana zimene marumas kapena kuti mphekesera zimamveka kuzakusowa za maliseche komanso kuphedwa kwa anthu. Ifeyo ngati achipembedzo Public Affairs Committee komanso ndi zipembedzo zonse Malawi muno mchitidwe umenewu tikuuletsa kuti ndi mchitidwe woyipa, si mchitidwe woyipa, si mchitidwe wabwino. Chifukwa tikatenga mabuku athu ngati Bible komanso ngati Qur'ani monga Qur'an 5:38 imaletsa ndithu kuti ngati mwapha munthu mmodzi ndiye kuti mwapha mtundu. Ndiye ifeyo tikunenetsa tinabwera kuno ndi kudzalankhulanso ndi anthu, talankhulana ndi anthu osiyanasiyana motinso tipitirizanso kulankhula naso ndi anthu osiyanasiyana kuno kuti mchitidwe umenewu timakamba kuti Malawi ndi dziko la anthu loopa Mulungu. So basi tingakhala anthu oopa Mulungu tikumangopana chifukwa cha mphekesera zimene zikudusa ma social media kapena kumangolankhula, sitingalolere zimenezo. Ngati ife achipembedzo tikulankhula monenetsa ndithu kuti mchitidwe umene utheretu komanso osakhala kuno kulowa Shire kokha kwina kulikonse dziko lino la Malawi tikukamba nkhani imene ikukambidwa ya mphekesera za kukhuzana ndi kuti anthu amalisechaso komanso ngakhale nthawi zina timamva kuti akuluakulu aphedwa chifukwa chowaganizira kuti ufiti komanso ngakhale vana kumaphedwa komanso taonanso ngakhale vana kumagwiriridwa atsikana. Zinthu ngati zimenezo zonsezo zikubweretsa chimpwirikiti dziko lathu. Dziko lathu ndi la mtendere, tilimbikitsane posayang'ana chipembedzo, posayang'ana ndale, posayang'ana china chilichonse komboyang'ana kuti dziko lathu kuti likhale la mtendere. Tikuyenereka kupewa kufalisa mabodza. Nthawi zina mabodza ndi amene amapangisa mchitidwe nga umene takhala tikuona kunoko wachitika kulowa Shire. Ifeyo tikupempha azisogoleri achipembedzo, mafumu athu komanso ndi anthu osiyanasiyana tiyeni tigwiraneni manja. Tikamva mphekesera ngati zimezi tiyeni tithamangeni kuwaphunzitsa anthu ubwino okhalirana limodzi komanso kuwaphunzitsa anthu kuyipa kwa mphekesera. Ndipempezeretso mwayi ndapempha achinyamata. Social media mafoni amene tikulowa ndi mafoni abwino akutiphunzitsa chiphunzitso ndithu tikuphunzira zosiyana. Komanso ngati tikugwiritsa ntchito molakwika ndiye kuti zimabweretsa zinthu zosakhala bwino ngati zimene tazionazi. Tikamva mauthenga ena aliwonse tisangochita forward chifukwa zimayambisa zimenezo chimpwirikiti ngati chimene tachionazi. Ndiye ife ngati achipembedzo tikupempha Amalawi tonse tiyeni tigwireni m'manja, tilankhule m'marediyo, tilankhule malo osiyanasiyana kuletsa mchitidwe woyipa ngati umene taona. Iya Shehe, tathokoza kwambiri kuti mwapereka uthenga umenewu ndipo Amalawi aumva. Inu tupitirizani kugwira ntchito yabwinoyi. Zikomo kwambiri. Mmene moto ndi mmene zikuchitikira pano pa bwalo la Ntowe mboma la Nsanje kumene kwabwera nduna zingapo zimene zabwera kudzapereka uthenga ouza anthu kuti zimenezi sizoona zongotaya kuti munthu akuti maliseche asowa kuyamba kupha munthu mphekesera chabe sizoona. Choncho panopo osewera mpira aja anasewera chigawo choyamba, panopo chigawo chachiwiri chimene chifuna kuyamba tsopano. Choncho tiyeni tipitirize kuonera. Ndipo pamene akulowa mchigawo chachiwiri, mchigawo chachiwiri ifenso kulutsa kwathu tilekezerepo mpa kuchokera kuno ku bwalo la Ntowe mboma la Nsanje. Malo mwa anzanga onse amene tinali nawo kuno tikukuzani kuti pitirizani kuonera MBC TV komanso pitirizani kumvera MBC Radio 1. Ine ndine Cosmas Chale, zikomo. Kutsera mbali zonse za matimu awiri.